gue udah baca segala doa, gue baca tuh bang ya kan. Gue apa telepon mak gue, mak, kenapa lu? Yaudah lu baca ini ayat kursi lu baca. Aduh, lama-lama gue gak kuat bang, bener gue gak sanggup bang. Akhirnya gue telepon krunya, tolong jemput gue udah gak sanggup. Gue cari sampai kebun-kebun, apa suara kebo, apa suara apa, kagak ada lu. Tengah hari bolong jam 12. Duhur. Nah kan dari situ, terus kata gue gini, itu suara apa gue keluar ya bang, apa gue semua gue periksain tuh gak ada bang, orang. Nah itu yang ngakok-ngakok siapa itu. Terus deket ngomong, lama-lama deket banget. Terus udah tuh lama-lama, ya Allah gue udah gak kuat gitu kan.